khawvel ram tin hian pangpar phun le khoi te kanin ti mu na sa hle a in le abul vel cheinan takpo kan hmanga pangpar han mu hian nun ati hlima ha atidam song song thin ani sum don nana mangpo an tam hle a khawvel ram dang po ren pangpa te hial pu in kan ram thlengin min ron lu chil ta boka chuti rualin pangpar nal le moi tak tak kan hriat lem si lapa tur hlauhawm tak tak pai te tam tak an ve a chung te chu tun tum atan chuan tarlan kan ron tum don ani heng pangpar kan sei tak te hi I in bul le a che vela te an hlauhawm ve mialem Lily of the Valley hei hi Asia le Europa atam hle a apar pian mangchu dar ang tak ni in athiang lima anal hle a ma se he mi amoi na phena hian tur hlauhawm tak apaya atur hi arui thei boka lung a khoi kholawa Lily of the Valley awang hian mi engemuza damdo in lama thon an ni to a atur na tho mihring taksa a alan chu adan chu lu hai te luak chuak te pangti bol te le ko thalo te in alang chuak thin ani chu wangin mihring tan mai ni lo ran tan po a thalo em ani castle all plan hei hi thil achi tur atana siam chethei mai lo tura damdoi ne na siam emo rep emo hetiang manga an siam hi ania mihring tan tu hlauhawm tak an nia hei hi phua chop zel din thu bol mai ani lapa atak tak thil thleng nge ani entiunan mizoram nge ya po bikang e sual awanga thina thlengta te hial po seitur an tanok mai hei hi engwa nge kan ti chuan atlang puin heng bikang e sual kan ti te po hi atam zok chu achi tur atana siam damdoi te nena an song bol e wang ani tlang pui ani rubat hei hi thlai ani a akwang nen lampoin a e theya ma se e tam lu tuk chuan kal kitni ati che theya thina a thlen thei bok ani foxglove hei hi pangpar tho ani a an pian mang se po a masabera karon soilan to ang khan Lily of the Valley tenen hian an pian mang ainang hle a darang deu an nia rong te sang an di in an par dan pian mang le rong te hian no pang te po a hip thin hle a ma se in bul le avel huana po phun don po in chin tok nei angaya phun treu lo atha tina ani chu achan chu lung a khoi kholo thei ani wisteria pangpar zam wai thachi angkha ania natna thlen thei tu ani achi hi bekom nei ang deu ania hei hian tur apaya chu atur pai chu mihring le ran zo te uite le sakorten an ho ema luak chuak le ko thalo te athlen thei ani Lily khawela pangpar lar berte jinga chuan Lily hi kan hri theu in arin Lily hian lung a khoi chia a thina athlen thei bok ani daifen bachia hei hi dum kein emo elephant ear tia hriat ani bok in chunga te pota khoi kanin ti moa kan ti pung na sa hle bok heng plan te hi hruk faya toy num ve reng an ngaya thing na hring te hian boruak tha an siam kan tia adike ma se chuti rol chuan tuna kan soi lai mek daifen bajia te hi chuan boruak tam tak an hi pa kan taksa in amamo tur ai tamma an hi betlat engtin nge mishinga alan chu adan abikin no pangle ranin an kai ul sambika atna lolawa e mai tokla bolo hetiang hi ikhoi ni chuan
no pang po thak mai thei tura da nai suang che taksa a alan cho dan chu ka maut emo le tang ati dur emo ati vunga ka a thil hriat na ati chumol veka shok ati na a lu hai le luak chuakin asiama o ati changa thil lem ati harsa heng tu na tho te hi mit le bana te insonin mitna asiam thei bok ani zo te le ui po in an ho hle bok ani dafudil par lai taka amum lai takhi atur pai tam na lai ber ani a atur na tho chu mishing taksa a alang chwa dan chu hetiang hi ani luak chuak te ko thalo te le kai le khur na te lunglam thlengin a khoi tel thei bok ani hydrogen ji heng pangpar te po hian turan pai tho mai piam thu mai ani lo hydrocyanic acid an pai tam hle a abikin no pangle harana asymptom alang ma bik ti mithiam ten zilchen an nei atrangin an muchuak ani an lo e pal hlau ani chuan khusik athen theya vandoi pal vai chuan thi na athen thei bo vun thak le bolte asiama khusik hlu tlun te in an om theya thok na lama hal satna asiam thei bok ani olinda hei hi apar varte asen note a oma hei po hian tur an paya epal chuan chuti hlau chu mishinga natna min thlen thei ani apar mai ba ka atna a po hian apai tela muchuak asuyama lungphu atimuang thei bok ani rhododendron le azalea atur na tho lan cho dan chu lung an khoi khulawa thok ati saka thisen ati niam bok greyanotosin tur om khom na ania mishing le ran te tan a hlauhawm em ani water hemlock hei hi white hemlock ti po in an sui bok thin par sin te takte te avar ni a arima hian atur chuaka ranvul mi ini phei chuan white hemlock hi ipai bo ani lo chuan nai vaya phun lo ram atha he arim atranga atu chuak hi mishing le ran tan po athalawa hriat na thazam ati chethei ani philodendron heng hi houseplant lamchi an nia thren khat chu nai nei te an ni hloma kutle ka ati thak hwai theya kan lo khoi ve ani chuan so bo nuwa vai taka kutsil atha vun le ka thak asiama shok thlengin ati thip thei ani no pangle haran khoitil mai lo atha ingdisiu hei hi amua hian tur pai tam le a heng hian mishing taksa a lunglam thatlo tele kai te zeng te athen thei ani mistil to hei hi thren khat chuan holiday vela te in chung cheinan an mangthrin boka berries chi khat ni in eitam lutuk ero athalo chemical atam lutuka chu mishing tan a hlawm ani lungphu atimuanga khomu ati chiang lo theibo thisen sang asiama kansar athen theibo ani ole tuna karon sei te hi phwa chok mai ani lawa in sei thai tum na po ani heklo thil ni nge khawvel mithiam ten enchin na anlo nei to atanga ron chui mai kania i oilo lam ka ngai to lawa khawvel ram sanga heng awanga damdoi ina enkol ngai ta tele thi na hial thlen to seitur enge moza an om to nge ani hetiang karon talan te hi in bulvela emo ilo nei ve ani chuan enkol dan tura po
vim khur nan kan lo mang theu don nia